Omo, whether you be front end, back end, full stack, DevOps, or even hello world engineer. This one technique dey save brain like paracetamol. Na the secret behind all those senior devs wey dey solve big big problems like magic. You fit just open Trello now, you go see task like build authentication system, right? And your brain fit just dey sing, "I don suffer, I don suffer, I don suffer." You go dey look keyboard like say make you just press escape, make you waka comot for tech. Na that time, this technique wey I wan tell you so dey save life. It is called decomposition. Forget the grammar, na simple thing. Decomposition. Wetin e simply mean? Break am down. Chop the problem like goat meat, piece by piece. For example, if dem say make you build dashboard UI, you go break am down like this. Sidebar go be one component. Top nav, another component. User cards, all those one go be like small small widgets you get. Then charts, use library. You see, you no go fear am again. You go dey build am small small, like say na goat meat wey you just dey piece it small small. Even if na for backend and dem true true say make you build that authentication system, just break am. Like sign up endpoint, that's one step. Hash password, generate JWT, add guards middleware. Ó ti lọ, e don finish. Wetin before go look like one very big mountain go come become just small small steps. Very easy. Before you write code, write am as steps for paper or notepad. Something like check if email exists. If yes, return error. If no, hash password. Just write am as steps. You know, like dem dey call am pseudo code. Yes, e go help you to dey reason clearly. Your code go just dey flow like NEPA light after dem don take am for like 5 days. When dem bring am, e go just dey flow just like their light go stay. Anyways, hope say you understand. Bye.